Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fima yajlibur rizqa wa ma yamna'ur rizqa wa ma yazidu fi umri wa ma yanqusu. Jadi, bak pasal nyoe geuneuk peugah pada barang-barang nyang ditarek ia barang akan rezeki dan barang nyang teuteugah ia barang akan rezeki dan barang nyang bertambah ia barang pada umur dan barang nyang kureueng ia pada umur. Penyebab rezeki geutanyoe na maséng-maséng. Pakon geutanyoe mudah rezeki? Na tapeubuet sekian. Pakon tanyoe kureueng rezeki? Gara-gara talakukan saboh-saboh masalah. Pakon meutamah umu? Na penyebab-penyebab jih. Jadi, rezeki geutanyoe ditarek ngon padub-padub macam peukara, teuteugah rezeki pih na padub-padub macam peukara. Nyan judul. Tsumma la budda li thalibil ilmi minat taqwa wa ma'rifatun. Han jeuet han lé geutanyoe peununtut-peununtut ileumèe. Nyang peurtama takwa lé. Peue takrif takwa, imtisalu awamirillah wajtinibu nawahihi. Menjalankan ubé-béna peurintah Allah dan menjauhkan ubé-béna larangan. Sirran wa alaniyatan. Boh sidroe teuh boh ramé-ramé. Geutanyoe meunyoe takwa ikeue ureuëng sagai. Seumahyang ikeue ureuëng, seumahyang taraweh kareuna ramé-ramé han tajak. Hana mangat ngon. Oh tajak ka mangat. Sidroe han taseumayang, dia beumaté han taseumayang sidroe. Nyang bah ukuran. Ban. Oke, meujin buta tu, awak nyan buta tu. Óh lheueh nyan, wajtinibu nawahihi. Menjauhkan ubé-béna larangan nyang ka geularang lé Allah. Ubéna larangan nyang ka geutham bak geutanyoe. Nyang peurtama, geutham bék tinggai seumbahyang, nyan pokok daripada agama, pondasi Islam. Nyang keujeuet lam hadis, nyan, "As-salatu imaduddin." Seumbahyang meurupakan pondasi agama. "Faman aqamaha faqad hadamaddin." Ureuëng nyang hana seumbahyang nyang ka geuruntoh agama. Nyan nyang phon geutham bék tatinggai seumbahyang. Itu nyan phon nyang tapeubuet. Nyan ban. Maka jih takwa lé phon, han jeuet han. Nyang geupeugah lé Teungku Musaneh lam kitab Alim Taklim. La budda li thalibil ilmi, tidak boleh tidak, han jeuet han. Lé peununtut nyoe beuna takwa lam até. Peue takwa? Menjalankan ubé-béna peurintah Tuhan, menjauhkan ubé-béna larangan Allah Taala. Sirran wa alaniyatan, hal keadaan sidroe, meskipun hal keadaan ramé-ramé. Lam seucara sidroe tanyoe takwa, lam jamaah pih geutanyoe beutakwa. Sidroe tapeujiôh maksiet, leubeh-leubeh seucara umum tapeujiôh maksiet. Tanyoe meunyoe keu kawan ramé tapeujiôh maksiet, gurée HP dan bukan. Nah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yuraddul qadru, nyan, illa du'ai, wa la yazidu fil umri illa birri." Nyan. Nyoe illal birra tajok. Nyan, kalam tam lagi mujab wajéb nasab ikeue illa. Telah berkata oleh Rasulullah, nyan, tidak ditolakkan akan takdir kecuali dengan doa. Takdir nyang ka geutakdir lé Allah keu geutanyoe han beurubah keucuali deungon doa nyang tanyoe lakée. Hai. Allah ka lheueh geuteutapkan keu geutanyoe seukian. Nyoe kah ka meukawen ngon jih. Keuhidupan droe keu lheueh ka meukawen lagée nyoe, lagée nyoe. Han beurubah takdir geutanyoe keudeh ukeue meunyoe kon ngon doa. Doa nyang ék peubah takdir tanyoe. Takdir tanyoe lheueh tameukawen, contoh miseue bahasa tanyoe. Gasien teuh miseue. Lheueh tameukawen sithon, 2 thon, 5 thon gasien teuh. Kareuna ka meutuléh bak Lauh Mahfuz, nyang peubah takdir nyan adalah doa nyang tanyoe lakée sabe. Maka kuat that doa. Bahkan seunjata paleng ampuh keu ureuëng nyang keunong zalem doa. Maka jih, doa hana peumayang. Meunyoe ureuëng gasien hana jeuet tapeuweueh jih. Geumeudoa ureuëng gasien keumah teuh. Nyan ban. Jadi takdir nyang geutakdir lé Allah bak geutanyoe uroe nyoe, meuubah takdir nyan, nyan keuh ngon doa. Ha. Nampak? "Wa la yazidu fi umri illal birra." Dan han meutamah umu geupeugah lé Nabi keucuali deungon keubaikan. Ngon peunyeubab keubaikan meutamah umu. Pernah keujadian di masa Rasul, sidroe ureuëng umu karab troh jatah. Jadi di masa Nabi Allah Daud, meuhana salah lôn tuan, atau nyoe sa meuhana salah, ingat lôn meunoe ceurita jih. Jadi troh sidroe aneuk muda keunan bak Nabi Allah Daud, geujak lé sidroe aneuk muda nyan geuduek hinan. Watée geuduek, ikeue malek mawöt, ikeue Nabi Allah Daud, di aneuk muda nyan jak peugah hai geuh. Geukheun lé aneuk muda nyan bak Nabi Allah Daud, "Ya Rasulullah, ilôn Jumat lusa nikah lôn." Nyan kheun aneuk muda nyan. Artinya sigoe minggu teuk ka nikah. Sigoe minggu teuk ka nikah. Geuseuôt lé Nabi Allah Daud, "Göt meunyoe meunan. Hai gak peugah, meusti tanyoe peuna tapeugah tajak bak Teungku Imum. Tanyoe peureulée Teungku Imum pajan watée keuneuk meunikah teuh. Watée-watée keuna musibah, ma na peureulée keu Teungku Imum, takheun keu Teungku Imum peue nyang galak teuh." Ya. Pajan peureulée? Watée keuneuk meunikah. Nyoe aneuk muda nyan, keujadian jih lagée nyan. Sigoe minggu teuk ka keuneuk meunikah. Jadi jak teuh jak peugah bak Nabi Allah Daud. Göt geuseuôt lé Nabi Allah Daud. Beudôh aneuk muda nyan lakée idin bak Nabi Allah Daud, jak woe. Leupah jak woe aneuk muda nyan geukheun lé malek mawöt. Ya, kheun. Nyang lé malek mawöt, nyan soe tanyoe? Hai, ureuëng gampông nyoe. Pakon malaikat? Hai peue pakon nyan aneuk muda nyan? Nyan 3 uroe teuk umu. Nan jih ka na bak jaroe lôn. 3 uroe teuk jih ka lôn cok umu, ka lôn tarek nyawöng, kheun lé malek mawöt. Sehingga geukheun lé Nabi Daud, "Teuma kiban cara teuma nyoe? Iji Jumat keu nikah, nyan hom hana doa lôn cara." Beudôh droe na peugah bak aneuk muda nyan. Hai, di jeulamé nyang ka sapak nyan, bék lé jok keudroe barô berarti. Ya, pajoh mangat-mangat ju lah. Hai sigoe minggu teuk ka meuninggai. Jadi beudôh Nabi Daud jak peugah dan bak aneuk muda jih. Jak peugah, "Droe peue ka meunikah, sigoe minggu teuk ka meuninggai." Meususah dan aneuk muda nyan, uroe-uroe malam susah bai teupeu nyawöng karab abéh. Tinggai tanyong lé aneuk muda nyan bak Nabi Allah Daud. "Pakriban cit ya Rasul, geutanyoe nak meutamah umu?" Geuseuôt lé Nabi Daud, "Neumeuseudeukah." Meuseudeukah. Beudôh aneuk muda nyan meuseudeukah teuh. Meuseudeukah ukuran bahasa geutanyoe 1,5 juta lah. Nyan péng. Jadi, watée lheueh meuseudeukah aneuk muda nyan, minggu Jumat ukeue geujak lom malaikat mawöt bak Nabi Allah Daud. Geutanyong lé Nabi Allah Daud, "Hai malaikat, nyan aneuk muda nyang baroesa neupeugah droe keuneuk bri ajal, nyoe hana bri ajal goe, ka dua goe Jumat leubeh." Geuseuôt lé malaikat, "Peunyeubab jih han bri ajal, gara-gara jimeuseudeukah." Nah, bah. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi nyang pat, "Wa la yazidu fi umri illal birra." Han meutamah umu geutanyoe keucuali deungon talakukan keubaikan. Keubaikan teumasok meuseudeukah dan sebagainya, umu. Ateueh nama nyan peubuet buet göt. Nyan ban. Ka. Fa inna rijlu liyuharrama rizqa bizunubi yusibuhu sabata bihadzal hadisi. Nyan in. Nyan. Maka bahwa sungguh seorang laki-laki itu terpadok, sungguh terpadok ianya uragam akan rezeki, bizunubi, dengan sebab berdosa. Nyan. Pakon dengan sebab dosa? Bermula dosa itu sebab padoknya rezeki, khususan lil kadzibi yurisul faqra, hal keadaan leubeh-leubeh khusus bagi ureuëng meusulet nyang meupusakai ia akan gasien. Teuteugah raseuki sidroe-droe ureuëng peunyeubab jih gara-gara dosa. Maksiet sabe-sabe deh. Tan taseumayang, peue pane raseuki. Phon laju lé talakukan keusalahan nyang beusa. Kon keusalahan nyang ubit tanyoe tinggai seumayang. Keunan ladôm ureuëng kheun, kiban geukheun. Seubeutôi jih ka, nyan si pulan göt akai. Akai kok göt, ureuëng tari, óh lheueh nyan sopan kok brat sopan, imeuseudeukah hana pre-pre, haji dua goe kali. Haji dua kali ék, umrah lom, tapi bék ôk sagai salah. Peue teuma salah tadi, seumayang hai tem. Oh, kon bék ôk salah hana seumayang. Ubé raya salah hana seumayang. Nyan, sabab lam hadis Nabi geupeugah, "Buniyal Islamu ala khamsin. Syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah." Nyang keudua, nyang phon pondasi Islam, agama Islam, meuucap dua kalimat syahadat. Nyang keudua, iqamis shalah, peudong seumayang langsung-langsung. Man, nyan nilai phon takeubah hai tanyoe. Pane bék ôk salah. Kon ubé raya salah. Hana guna haji dua goe taék, umrah lhée goe taék, meuseudeukah rata sagoe tanyoe tawakaf tanoh, tapi seumayang hana. Nyan ban. Nyan nyang penyebab-penyebab geutanyoe teuteugah daripada rezeki adalah peubuet dosa. Poh meuri.